Салтак, журналист, ҫыравҫӑ. Сӑмах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗ Прохор Трофимов пирки пырать. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивӗнче виртуаллӑ курав хаклавне ирттерчӗҫ. Прохор Трофимов Хусан кӗпернинчи Етӗрне уесӗнчи Анткасра ҫуралнӑ. Халӗ ку ял Красноармейски тӑрӑхне кӗрет. Хресчен ҫемйинче кун ҫути курнӑскер Прохор ачаранпах ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ. Ачалӑх ҫулӗсем унӑн Октябрь революци тата граждан вӑрҫи вӑхӑтне лекеҫҫӗ. Ҫӗршыври пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем Прохора аслӑ пӗлӳ илме ҫул уҫаҫҫӗ. 1921 ҫулта вӑл комсомола кӗрет. Ҫав ҫулах ялти пуҫламӑш шкултан вӗренсе тухса Шупашкарти парти шкулӗнче ӑс пухать. 1927 ҫулта вӑл парти пайташӗ пулса тӑрать. Мускавра Сталин ячӗллӗ Хӗвелтухӑҫ халӑхсен коммунизм университетӗнче аслӑ пӗлӳ илет, саппасри взвод командирӗ пулса тӑрать. 1932 ҫулта Прохор Трофимова Хӗрлӗ Ҫар ретне илеҫҫӗ. Вӑл салтаксене воспитани парас ӗҫре вӑй хурать. Прохор Трофимович Трофимов вӑрҫӑ хирӗсенче пӗрремӗш кунсенченех пуҫланӑ. Вӑл финсемпе ҫапӑҫнӑ. Кайран ӗнтӗ ӑна ҫак вӑрҫӑ хирӗсем Сталинград ҫывӑхне илсе пыраҫҫӗ. Сталинград ҫывӑхӗнче вӑл питӗ паттӑррӑн ҫапӑҫать. Вара ҫак хӑйӗн паттӑрлӑхӗсемшӗн вӑл нумай орденсемпе, медальсемпе чыс тунӑ ун паттӑрлӑхӗсене. Ну, тӗслӗхрен каласассӑн, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗпе кӑна вӑл виҫӗ хут тивӗҫлӗ пулнӑ. Ну, кунтан те ҫавне тата питӗ паха ун пайне каламалла. Вӑл хӑй ҫав пулнӑ ҫапӑҫусем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Сталинград ҫулӑмӗ, юлашки залпсем, фронтри юлташсем, Атӑл хӗрринчен Берлина ҫити тата ытти те. Прохор Трофимовӑн тӗп сӑнарсенче ытларах чухне Сталинграда хӳтӗлекенсем. 200 кун тата 200 каҫ хушши пӗр чарӑнми ҫапӑҫусем пынӑ. Ҫав ҫапӑҫусенче пирӗн салтаксем хӑйсене чи лайӑх енрен кӑтартнӑ тесе ҫырать. Хӑйсене мухтавлӑ, Тӑван ҫӗршыва юратакан, Тӑван ҫӗршывшӑн чун-чӗререн тӑрӑшакан ҫынсене ҫынсем пулса хӑйсене ҫав ҫынсене кӑтартнӑ тесе ҫырать. Ҫак ҫапӑҫусем унӑн асра юлни, паллах, малашне те унӑн хӑй кӗнекесем ҫырни ҫинче нумай курӑнать. Чи паллӑ хайлавсенчен пӗри «Сталинградцы» роман. Ӑна ҫырма Прохор Трофимова Василий Чуйков маршал хӑй пехилленӗ. Чӑваш Енре Мухтав орденӗн тулли кавалерӗсене халалласа «Салтак мухтавӗ» кӗнеке кӑларнӑ. Ҫыравҫӑ Ҫемен Элкер ячӗллӗ журналистсен премине тивӗҫнӗ. Прохор Трофимов ячӗ тӑван ялӗнче сумлӑхра. Ӑна упраса хӑварассипе кунта тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ялти кану ҫуртӗнче Прохор Трофимовича халалласа, хисеплесе асӑну кӗтесӗ уҫма шухӑшларӑмӑр. Эпир Анткас ялӗнче вӑл ҫуралса ӳснӗ вырӑнти ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтартӑмӑр. Ҫав асӑну хӑмине вырнаҫтарнӑ чухне ял халӑхӗ те, унӑн тӑванӗсем те йышлӑн пуҫтарса асӑну каҫне йӗркелесе ирттертӗмӗр. Виртуаллӑ курав виҫӗ пайран тӑрать. Унта 83 документ. Вӗсемпе хальхи истори патшалӑх архивӗн сайтӗнче паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.